Hello, hello, thiltu zosia la buan un chibai. Tuni hi Lalboi tawh ka hung kisituak kit ua, walking ah park mun chuang ka chia ua. Ni ka chianau chu neukhat hung sulang ni ka hiu a. Ka chiana mun uh en op ma ma a. A vei ui te haw vel khu hi. Mi haw vel le walking exercise la tam ma ma ua. Keu te gel le nop ka sa ma ma ui. A lutna hi tak a leu mai la maw. Mun ni um ei hi. Ka vak khawm lo ka kimu tua lo nau sawt pi ta, nasêm thilbawl a ka buai ziak ua. Tuni hi hun lemchâng hun hong ka hung nei khawm ua. Vlog neucha ka hung bawl khawm kit ei. Ka chiana mun uh a front lâk lo di hi. Hi no, tin hung lak. A mun a view a nop dan dan a chal dan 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 hi hi tu le. Ka dam um ma ma ziang e, mun hi hoi kithi thiu hiau a. Midang haw le a te ka khang ti um lo. A nop dan dan cha hi. Nam hi he ziang. A view ti vial hi. Walking. A bul hung kipan pan ka hiu a. Round bangzat ka hung round diam u. Walking a lam zawt sâng a kichotna ding mun nop tak tak a um a. Walking sâng a zia kichotna haw kichot ti haw ka thanuam zaw tai kei hi. Zia khu. Ei, ka walking pi pa le na ka sak dan dan khu walking na lak sa lak a. Koi thiang dang a kichu bit bet a ta khu. In lam a lawi dai ta nga thing nuai lak a um a kibang ziang ei, thingkung haw nop dan dan hi. Thingkung ngawn, thingkung ngawn thadam a um dan dan. Hiti a view a nop dan dan hi. Kei u ka hung lat ding u hem, a mun ka suklat zawk ding u hem ka he ta puai, keu la ka lang u tu, a mun haw la ka hung sulang u tu a maw. A la hung ngai te. Ka he view, a view dawk zong ngai lo. Maw. Hi lam a hing dip dep te aw chai le thadam um ma ma. Te hi. Putek tek te haw, piting tak tak te haw le exercise la pang ma ma ua. A nuam e, hung o. Chia dai chia. A gen a sak u dan leng kiko kha ma. A zongsak chi ma ma e ka chuanau hi. Hun kinei hen lang, nisin le va kichua chu. Nang zen in vel bangzat em ka hung kivel zo tau a. A mun in a zil ziakin thagim thachawl lam le ka he phot ua, na ka sa ma ma ua. Vel bangzat em chu kivel kit nalai di ka hiu. Aw, bul hung kipan ga pan pan teu ma. Ka pite haw hile, ha pang thei dan dan uh hi. Dam ei leh thak kit lam a khang te kin tu kit ta lam hi a maw. Pâk mun khat i tia na sâng khan a nop zaw i maw. Nop zaw gam cheng, nop zaw ma ma. A thoveng maw. A boruak a nop dia hi maw tak hi. Fresh zaw chu la. Tak hi chawng khat i kichu diam ka khut a kham ta roi. Chawng khat vak kichu chawl dam i ti. Hei ha. Hai ha, nop ta luai. Wow. Nop ahi mai nop. Ba ta han ke ku lum hi ma ma. I lam gel lo ma. Hei, i kitut le le nop tho kang kang. Lam ya ngaina um lo. Kipan dok kit mai. A nai u hi maw. Hei tak thei te kha ta le. A neu, a neu chem ye ka ye, lampi line zo se kizui suak. Line khat maw, line ni, line thum. Line khat, line khat, a lai line khat. Hi tak kha kizui ta ma. Hi tak hui zui ka le ma sa ko zui nai, zui nai lo ma le. Zui nai lo. A ban pen kizui maw. Le pu pu kichotna pen pu kizui ta te. La mi het di le hung um sam sam a maw. Khasi te Shillong te ve. Maw. Khasi pau hau di la ko. Khasi pau hau mai di ka ti a. I hun sak ta tian la. Ma kha ve le hi ve video hun sak ta dia. Video hun sak tai tia le. A video ni hun sak le ma hi a bot na. Kat, kat, kat.